Dice Carlos, y yo pensaba que las hojas que cortaban las hormigas era para que se las comieran. Las hormigas suelen cortar hojas de los árboles, arbustos y plantas. La gran pregunta aquí es, ¿cómo cultivan el hongo? Paso 1. Las hormigas mastican las hojas y se la llevan a los jardines de los hongos. Paso 2. Los hongos empiezan a alimentarse de las hojas que entran en un estado de descomposición. Como último paso, los hongos empiezan a crecer y las hormigas se alimentan de esos mismos hongos. Cabe destacar que es un hongo especial, que su nombre científico es Leucoagaricus gongyloporus. Si te gusta mi contenido y quieres aprender más datos curiosos sobre la naturaleza, sobre el campo, sobre los insectos, suscríbete para más y te deseo un bonito día.